من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس, хьай лераме хилла болу бусулба нах! Лакхара сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала бусулба стагана а, бусулба зудчунна а декхарш даьхна-кх тӀе. Цул совнах, и боьрша стаг а, зуда а шен кхолларехь тайп-тайпана ша-ша башха долу дела, царна тӀедехкина долу декхаршкахьа къаьстина-кх уьш цхьацдолчу хӀумангахь. Царех ду-кх зударий духар. Цунах лаьцна хир ду вай дийцар, тахана ницкъ кхочу барамехь иза хьахор ду вай. Лакхахь хилла сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь, баӀда аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир ражим. Къул, ахь алахь боху вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба нахе дӀаалахь боху. Лилмуъминина, АллахӀ Дела цхьаъ вина, элча бакъвина волчу нахе дӀаалахь, ягӀудду мин абсарихим, шайн бӀаьргаш лардойла цара, Дала хьарам долчунах ларлойлаш боху. Ва яхьфазу фуруджахум, шайн Ӏоврат, шайн бехке меттиг ларйойла цара, Дала хьарам долчу хӀуманах боху. Залика азка лахум, и болх, уьш ларбалар, Далла гергахь цӀена хаза болх бу хьуна. Инна АллахӀа хабирун бима яснаӀун, баккъалла АллахӀ Дела цара еш йолу Ӏамал дерриге гуш, хууш ву хьуна боху. Ва къул лил муъминати, иштта бусулба, ийман диллина болу зударшка а дӀаалахь боху. ЯгӀдудна мин абсарихинна ва яхьфазна фуруджахунна. Шайн бӀаьргаш а лардойла цара, божаршна зударшка хьажа ца магаре терра, зударшна а божаршка хьежа магош ца хилар. Ва яхьфазна фуруджахунна, шайн бехке меттигаш ларйойла цара, ва ла юбдийна зийнатахунна, шайн хазаллаш гучу ма яхийла цара, илла ма захара минхьа, оцу хазаллех гучуяккха йиш йолчунах бен боху. Ткъа бусулба дино дешначу наха хьадисашкахь билгалдаьлларг хӀун ду, зудчун хӀара юьхь а, хӀара ши куьг доцург кхин мел долу дерг Ӏоврат лерина ду. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду, я ши куьг а, юьхь бен гайта йиш ца хилар зудчунна хийрачу бусулба нахана божаршна юкъе яьлча. Валъядрибна бихумурихинна Ӏала джуюбихинна. Оцу зударша тӀедухийла-кх йовлакхаш боху, шайн корта хьулбойла цара, шайн чет дӀакховлийла цара боху. Ва ла юбдийна зийнатахунна илла либуӀулатихинна боху. Шайн хазаллаш Дала хьанал динарг, иза шайн хӀусамдайшна цаьрца тахана, иза хьанал ду царна боху. Кхечу аятехь боху бан Дала сийлахь долу Къуръан чохь, баӀда аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир ражим, я айюхӀан-наби. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьиджаб фарз далле, Ӏумар асхьаб, Дела реза хила цунна, цо дагаволуш вай элчане ишар деш олуш хиллера аьлла ду-кх, я набийлла, хӀай Делан элча, хьайн зударша и духар дӀахьуллой олий, амар дахьара ахь. ХӀунда аьлча бусулба нахана юкъахь гӀийла цамгар йолуш, ийман эза долуш нах бу, царна дага хӀума дан там болу дела, боьрша стагана, зудчунна юкъахь долу дела, дӀахьулло алахьара хьан зударий, хьан хӀусамнана кхин болу зударий санна бац, Далла гергахь церан доккха дарж ду бохуш, цунна ишар деш хиллера иза аьлла ду. Иза кхочушдеш Дала амар доссийнера аьлла ду вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Я айюхӀан-набийю, хӀай Делан пайхамар, къул, ахь алахь боху, лиазваджика, хьайн хӀусамнаношка а, ва банатика, хьайн йоӀашка а, ва нисаил муъминин, бусулба нехан зударшка а дӀаалахь боху, юднийна Ӏалайхинна мин джалабибихинна. Шайна тӀедуха цара, охьадахийтийла цара, джилбаб бохуш йолу коч Ӏарбоша лелош ерг ю иза, делахь цунах лууш дерг хӀун ду, шора йолуш, яхха долла дегӀ хьулдеш йолу, иза коча санна, духар санна, шайн дегӀ хьулдойла цара. Залика адна ан юӀрафна боху. Иштта и духар а доьхна, эцу балхах санна, и зударий бусулба а болуш, маьрша зударий, лай боцург боху маьӀна ду, маьрша болу зударий хиларна, бовзарна атта хир дара уьш боху. ХӀунда аьлча гӀарбаш болу зударий, уьш церан лела бакъо хилла шайн эрна хьалха. Фала юъзайна, тӀаккха шен даг чохь цхьа цамгар йолуш волу, ийман гӀийла долуш волу стаго царна ца там барна, цунна гӀолехь хир дара иза боху. Пайхамаран хӀусамнаной даржехь лакха хилар гойту цо. Ва кана Аллаху гӀафуран рахьима боху. АллахӀ Дела, цул хьалха дӀадаханчунна, и хьиджаб фарз далле хьалха хилла долчу хӀуманна гечдеш ву хьуна, къинхетаме ву хьуна АллахӀ Дала боху. Эцу меттехь хьиджаб духар, парз духар тӀедухар Дала парз дина тӀедиллина-кх. Пайхамарна а дина, цуьнан хӀусамнаношна а, цуьнан йоӀаршна а, массо а бусурба нахана а тӀедиллина. Цул тӀаьхьа цхьаммо къийса а, шеко ян а яц бусурба нахана зударша дӀахьулбелла хила безар. Тахана вайна баьстаме даьлла хӀара гӀуллакх. Тахана ахь дӀааьлча, Ӏарбойн мода ю олу, хьиджаб ду иза. ХӀун яхь динарг ду иза? Хьиджаб мода яц, Дала тӀедиллина декхар ду иза. Ламаз парз вайна хиларе санна, Дала тӀедиллина парз ду иза. Ткъа Дала боху Къуръан чохь, баӀда аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, ма кана, бусурба нахана ма дацара боху, я бусурба стагана, я бусурба зудчунна хийратун харжам бацара боху, иза къада АллахӀу ва расулуху. Дала а, Делан Элчано амар дина, кхел дина тӀедиллина долчу хӀуманна харжам бацара боху. Хьайна лаахь де, хьайна лаахь ма де аьлла дуй вай ламаз, дац. Цу кеппара Дала тӀедиллина долу парз ду шуна и зударий дӀахьулбалар. И дӀахьулбаларх лууш дерг хӀун ду? И гали санна тӀе а дуьйна хьулъяккхар, къайлаяккхар, араяла иштта хилар дац цунах лууш дерг. И зудчун сий дар ду шуна. Цуьнан сий ларбеш хӀума ду иза, хӀунда аьлча зуда ара а яьлла, массо а цунах бӀаьрг бетташ, цунах самукъа а дуьйлуш лелча, и зудчун сий довла. Сий дайча, и зудчун, и зуда цхьана нехан ма ю, вай ма ю, цхьана нана ю, я йиша ю иза, я йоӀ ю иза, я хӀусамнана ю, диъ бен хьал дац зудчун. ТӀаккха вай ма ю иза, ткъа цхьаммо а вайна тӀехь пӀелгаш хьежо ма ца лаьа вайна, шена кхаьчча. Цундела и нахе олучул а ша шен доьзална дола дан деза вай. Дола дар муха хир ду? ДӀо хилларг хир даьллачул тӀаьхьа амал хийца хала ма юй вайн? Жималлехь дуьйна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, шайн бераш ламаз де, омра де аьлла ду, 7 шо кхаьччахьана. 10 шо кхаьчча тӀаьхьа ца деш белахь, тоха а тухуш, Ӏамаде аьлла, човха а беш. 10 шо кхаьчча тӀаьхьа божа бераш, зуда бераш буйшарехь, къаьста безаш аьлла, хӀунда? Овхьазлонах ларбалайта. Дала лардойла вай. Цундела жималлехь дуьйна зудабер кхио дезаш ду, къаьсттина нанас цу тӀехь къахьега дезаш ду. ХӀунда аьлча дена тамехь дац дерг дийца а, цундела вай хьехам хӀокху чохь вай божарш барх цӀа вахча шен хьал дӀадийца дезаш ду хӀара. Хьане хьажал, иштта, иштта ду аьлла, билгал а дина, и зудчо къахьега деза шен дезалехь. ХӀунда аьлча и нана дукхох долуш долу воспитание ду-кх вай, бер кхиадар, цунна дӀалуш долу гӀиллакх нанас луш ду, божа стаг араваьлла рицкъ лохуш ву шен дезал кхаба гӀерташ. Цундела вайн тӀехь ду шуна, декхар ду шуна, Дала тӀедиллина парз ду шуна и зударий дона дӀахьулбелла хилар. ТӀаккха и декхар дона вайн духар муьлхха мегар ду те, Ӏарбониг хӀунда духу те вай? Ӏарбо ца хиларх мегар ду. Дешначу наха вахьа баьхкина болу бехкам цуьнгахь кхача хилчахьана, уггар хьалха долу дегӀ дӀахьулдеш хила деза и духар. Долу дегӀ дӀахьулдеш. Шен йовлакх шен чет дӀакъевлина хила деза, хӀара ши куьг, юьхь йоцург дерриге а Дала хьарам дина ду хийрачу божа нахана, божаршна. Цул совнах тӀелетта хила йиш йолуш дац и духар, долу дегӀан бешнехь гуча а йоккхуш. Юха луъ-луъчуьнгахь разрезаш хила йиш йолуш яц. Чекх са гуш хила а ца деза и духар. Стомчу хаза кӀадех шен дегӀан чкъор хьулдеш хила а деза иза. Цул совнах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина-кх, неӀалт аьлла-кх цо шен хьадисехь. Божаршна а неӀалт аьлла цо зударшна тарбала гӀертачарна. Зударшна а неӀалт аьлла цо божаршах тарбала гӀертачарна. Муха хир бу уьш вовшех тарбалар аьлча? Шайн дашехь, шайн леларехь, шайн духарехь аьлла ду. Цундела и духар лардан дезаш ду шуна. Вайна цхьа тӀехула долуш долу куц ду иза аьлла хета. ХӀан, куц муха хилча а мегар ду, хьан нехан цӀена хилча, хьанах ламаз дича, хьаннаге, хӀан, хӀан. КӀеззиг долу хӀума вай нисдеш ца хилча, вайн кӀеззиг хета, кӀеззиг дац и Далла гергахь. Жиманиг вай нисдеш ца хилча, доккханиг муха нисдер ду вай? Цундела бусалба нах тахана эшамехь вай хӀунда ду? КӀеззиг-кӀеззиг долу хӀуманаш вай Ӏадда дита дуккха а ма хила уьш, ткъа цундела уьш нисдан хала ду. Цундела жим-жим шега хьакхаьчча шен хезачун тӀехь, ша бусалба а хилча, ша къона а хилча, ша нохчи а ву бохуш хилча, шен доьзалехь да хила веза валахь. Вацахь дона, сан карахь хӀумма а дац аьлла, стаг Ӏад хьала веза. Амма къематдийнахь цунах жоп доьхур ду цуьнга, тӀаккха шен чекхвалахь, цига чекхвер ву-кх дона. Дала лардойла вай цунах. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, доккха маьӀна долуш хьадис ду шуна: «صنفان من أهل النار لم أرهما». Элчано муӀжизаташах, даккхийчу муӀжизаташах, пайхамар бакъ хилар долуш белхашах хьадис ду хӀара. Шен дахарехь ша дийна а волуш шена гина дац и тайпа къам аьлла цо. Нахах ши тайпа нах хир бу аьлла. صنفان, ши тайпа хир ду, шен дахарехь шена гина а бац аьлла. Хьалхарнаш: «قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس». Дала шайна таро а елла, аьтто а бина, нахана цхьа коьрте а хӀиттина, харц хьукма а деш, нахана таӀзарш а деш, нах хьийзош, царна хьала вай етташ йолу шед ю, и шед карахь йолуш, и шед етташ нах хьийзош, нах тера бу аьлла. Дала лардойла вай царах. ШолгӀа тайпа ду аьлла, муьлш бу уьш аьлча: «نساء كاسيات عاريات». Зударий хир бу аьлла бу, шайна тӀедухарна дуьйхар ду моьтташ, вайна хьесапехь дерг ду, хӀинца вай дӀаарадевлча, тӀаьхьа тӀехь хӀума ду. Делахь «عاريات», берзина бу ду бу уьш боху, церан хьал шарӀе деза бусалба дин «عاريات», берзина болуш санна боху. «مائلات مميلات» боху. Шаьш шайн леларца сетташ хир бу уьш, «مميلات», и божарий, вай цаьрга хьажа вайн дог даийта, вайн ойла кӀезош хир бу уьш боху. Дера долу дийца долчу дозанех дӀатевжина хир бу уьш боху. «رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة» боху. Аьмчар бук тӀехь йолуш йолу кур эр ду-кх вай цунах. И тайпа дона, шайн прическаш еш, и кур олура-кх вай цунах хьалха зударий цхьа 70-е годы, и кураш ира а бахийтина, уьш тӀехь йовлакх хӀума а долуш лелаш зударий хир бу аьлла. «لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها» боху. И санна болу зударшна ялсамани чу гӀур бац уьш боху, цул совнах я ялсамани хьажа а йогӀур яц царна боху. «وإن ريحها», иза ялсамани хьожа, «لا يوجد عن مسيرة كذا وكذا» аьлла. Кхечу хьадисангахь деана, иза ялсамани хьо герга волчу 70 шарахь говр тӀе а хиъна стаг дӀавахча берий, оццул беха некъ хилча, оццул хьожа хьакхеташ хир ю цунна ялсамани хьожа аьлла. Ткъа цунна маьӀна хӀун ду, ялсамани оццул герга а вахийтур вац боху маьӀна ду, Дала лардойла вай цунах. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله سائل كل راع عما استرعاه حفظ أم ضيع» боху. Массо а стаге АллахӀ Дела хоттур волуш ву боху, ша тӀе хӀоттийна волчу хӀуманна. «حتى يسأل الرجل عن أهل بيته» боху. ХӀусамда, Дала хьоьга белла болу дезал аманатан белла ву ша боху. Ахь декхар кхочушдо цара хьакъехь, АллахӀ Дала хьан тӀе ма-диллара, я ца до хьожуш. Цундела хӀусамда, ша да хилча, шен доьзалх ша жоп дала дезаш вуй хаа деза боху. Дала хьоьга хоттур долуш ву боху, хьажал, ахь нийса кхиайрий хьайн доьзал, я ца кхиайра. Цундела вай къахьега деза шуна, вайна хетарх дона, атта болх бац иза дона, вай тӀехь болх беш нах бу шуна. ХӀунда и мода бохуш дерг, цивилизаци юй, тӀаьхьабиссина, каменный век юй бохуша, духарца хуьлуш ма дац и цивилизаци, ахь еш йолу Ӏибадат, вай еш йолу Ӏамалца хуьлуш ма ду иза. Цундела бусалба нах, мел чӀогӀа вай духарш дӀадаьхча а, вайга догӀу толам хир бу аьлла меттиг юй, вай ма дерзийла аьлча а бац. Вай яхь Ӏамалехь хир ду-кх вайгахь толам хир бу, тӀаккха декъал хир ду-кх вай. Элчано боху кхечу хьадисангахь, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يدخل الجنة الديوث». Даюс бохуш волу стаг ялсамани чу гӀур вац аьлла. قالوا, тӀаккха асхьабаша хаьттира аьлла ду-кх, Дела реза хила царна: «ومن الديوث؟» И даюс ахь вуьйцург, и даюс цӀе йолуш волу стаг мила ву аьлча: «الذي لا يغار على أهله». Шен доьзална хӀун хилча а бен дӀа ца хеташ волу стаг ву аьлла кхуза. ХӀун бен дӀа ца хета, хӀунда гӀазкхи маттахь дика хетар ду, ревность. Шен доьзална хӀусамнана елахь, я шен йоӀ елахь, я шен йиша елахь, шен нана елахь, бен дац. ХӀоранна шен-шен хьенан куьг кӀелахь ю хьаьжна. Цаьрга уьш муха лелча а бен ца хеташ волу стаг ялсамани чу гӀур вац иза боху. Дала лардойла вай цунах. Цундела вайн тӀехь хӀун ду? Къаьсттина кегий долуш а зудаберашна, хаза бусалба динехь, цуьнан Дала тӀедиллина долу парз билгал а деш, Дала тӀедиллина долу хаза гӀиллакхаш уьш билгал а деш, царна тӀехь Ӏама а деш, вайн доьзалш вайна хьалакхиор ду-кх вайн тӀехь. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فيا فوز المستغفرين، استغفروا ربكم.